Petit tuto vite fait, enfin le résultat des tutos, je fais pas voir les tutos, hein, c'est trop long, j'ai pas le temps, enfin bon tout ça. Mais bon, ça peut donner l'idée en fait. C'est l'ensemble de mes cibles de tir. Alors ces deux-là, en fait, ces deux-ci, c'est pour des airguns d'airsoft, ou du plomb léger 4-5, mais à gaz. Et tout le reste, c'est pour différentes puissances de tir au plomb. Je suis essentiellement un tireur au plomb de précision, entre guillemets. Là, c'est pour du blinking, c'est rigolo. Mais ça m'a pas coûté un rond, quasiment, quoi. Alors, quand je vois le prix des trucs quand c'est à vendre dans le commerce, c'est du grand n'importe quoi. Donc, je t'explique comment je fais. J'ai récupéré tout un tas de plaques de métal qui sont stockées dans un garage. J'ai une maison, donc j'ai la chance d'avoir un garage, quoi. Et je découpe au lapidaire. Ma tare à moi, c'est que je sais pas souder, donc je mets des merdes sans. Donc là, c'est du plinking, bling, blang, bling, blang. Donc un T dans une plaque de métal, un truc comme ça. T'oublies pas de chanfreiner, en fait, pour que ça bouge pas au tir. Voilà. Bah, pour la première, ça coûte 3 francs 6 sous, puis tu fais un socle, tu te démerdes. Je te montre l'idée, tu te démerdes après. Celle-là est beaucoup plus chiadée, mais je l'ai vue sur internet, celle-là, c'est pas moi qui l'ai inventée. Le but du jeu, c'est d'utiliser une cornière, en fait. Voilà. Il y aura peut-être pas de mise au point bien comme il faut, d'utiliser une cornière. C'est pour arrêter les butées, en fait. Donc là, elle est en butée, tu tires, hop, elle revient en butée là, tu fais pareil pour le haut, tu tires, elle vient en butée là, et ainsi de suite, indéfiniment. T'as pas besoin de te déplacer pour tes cibles, pour remettre tes cibles, ce qui est considérable, parce que c'est bien casse-couille autrement. Et donc là, elle est rigolote, celle-là, je l'aime bien, moi, en fait. Une tannée pour l'équilibrer. J'ai dû faire plein d'essais pour l'équilibrer, je vais me bouger un peu. Là, le contrepoids est là, pour que ça reste comme ça, en fait. Et celle-là, en fait, faut une grosse puissance, et je m'en souviens un peu, mais je crois que j'arrive pas à la faire tourner. J'ai 20 joules, moi j'ai pas envie de faire plus que ça, quoi. Donc ton plomb tape là, ou là, quoi. Et bon, de loin, tu vois bien bouger la cible, en fait. Et si vraiment t'as une très grosse puissance, plus de 20 joules, je pense que tu fais tourner, quoi. Mais peut-être 20 joules, c'est suffisant. Très sincèrement, je me rappelle pas, en fait. Il y a assez longtemps que je les ai faits, quoi. Bah voilà, c'est pareil, hein, un cube, des petites plaques de métal un peu épaisses que j'avais, quoi. Et je te dis, le principal problème, c'est d'équilibrer il y a une des deux, enfin, pour qu'elle soit perpendiculaire au sol, quoi. Et celle-là, c'est mes cibles pour l'airsoft, qui sont toutes légers. Comme tu peux voir, c'est que de la boîte de conserve. Une plate de bois, bien sûr, sur un socle, comme d'habitude, deux vis en dessous, hein, et un rond derrière, découpé à la perceuse cloche, ou une colonne, j'ai une colonne, mais il faut une cloche, quoi. Et tu recouvres tout avec, en l'occurrence, ça doit être des sardines, je pense. Celle-là, la ronde, ça doit être, j'en sais rien, moi, des pois, j'en sais rien. Bon, bah les couilles, en plus. Enfin, tu vois le truc, quoi. Donc voilà, celle-ci, celle du centre est fixée au rivet. Viens mater mes idées, moi j'en ai plein. Je partage.